Bonjour à tous, et on est bien ici dans cette émission Parole d'artiste ce soir avec un artiste que vous connaissez bien, il nous vient de l'est de l'île de la Réunion. Il nous a fait danser, il nous a fait sauter, il nous a fait tortiller de joie pendant les moments de fête. Et même au-delà des moments de fête, il est ce qu'on peut appeler aujourd'hui un incontournable, celui qu'on a besoin à chaque fois lorsqu'on fait un mariage, communion, baptême, et cérémonies diverses et variées. Il s'appelle Jean Roland Miguel. Et aujourd'hui, il nous a fait le plaisir d'être avec nous ici sur Kanal Austral. Koman i lé, Jean Roland ? Lé la mèm. Hein, ou lé bien ? Mé bien, mèrsi pou l'invitasion déza. Mèrsi. Sé inn dé promié foi k'ou resoi aou isi, ben, Bassin Labou, hein ? Isi, Bassin Labou, oui. Sé la promié foi ke mi vien. An tou ka, mi trouv sa formidab. Lé konvivial. Ouais. É na lanbians, an tou ka. Ah oui, na lanbians, bien sir, avèk tout sak lé fé otour, tout sak lé organizé, le repa, la mizik, tout sa, lé mèrvéyé, koi. Ah ouais, ouais. Nou va parl in ti pé de ou, si ou vé bien. Nou va koz in ti pé, konm di in bon kréol, nou va koz in ti pé si ou. Hein ? Ah ben oui. Mé pa pou otan nou va alé rant dan lé détay de tout sa. Nou na bezoin konèt solman in ti pé sou out vizion de la mizik, hein. Èske ou la déza imaziné in zour, lorsk ou lété an asiz trankilman shé ou, mi koné pa si i ariv, mé la di forséman arivé, hein, an dizan ke té, ben, èske, si moin té fé pa la mizik, kosa moin noré fé ? Ben oui, souvan défoi mi poz amoin la késtion, mé sé vré ke o-dela de la mizik, moin néna dot aktivité ke mi fé. Ah oui. Zordi, on va dir ke mi lé vis-prézidan du club de foot de Sainte-Rose. Oui. É, mé sé in pasioné de foot. Donk, d'une part, kan mi poz amoin sèt késtion-la, la répons lé déza la, koi. Ouais, ouais, ouais. Mi di konmsa la, ben, ékout, moin noré... Le foot est arrivé après, quand même, non ? Voilà, voilà, après, après la chanson, hein. Après la mizik, après la mizik. Après la mizik, ouais. Sé vré ke kan mi té jenn, mi té zoué in ti pé, mé mi té pa in gran footballeur. Mé mi té rèv. Mi té rèv é sété osi mon rèv, koi, le foot. É zordi, d'èt vis-prézidan, ben, lé ankor pli mèrvéyé, tro gayar ankor. Bien sûr. É sé vré ke la mizik, ben, ékout, ben, pou moin, la bokou pli pèrsé ke dir ke le foot la mèt amoin pli o. Ouais, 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 bien sûr, bien sûr. Mé zordi, mi fé viv ke ma pasion atravèr sak mi èm. Épi, ben, avèk lé kamarad de Sainte-Rose, ben, nou éséy de fèr évolié in ti pé lé jenn de Sainte-Rose é lékip de Sainte-Rose, koi. Bien sûr, bien sûr. Ceci étant dit, mé i pas bien, i pas bien, parske kan lé jan i voi amoin si térin, ah, ben, Jean Roland Miguel, la mizik, tout sa, lé kon. Ou trib an shantan. Lé in pé relié, koi. Voilà, voilà. Mé a kèl moman, hein, a kèl moman dan out vi la mizik la pri de lanplèr, hein, é pou fèr an sort ke ou la désidé de pi arété la mizik ? Alor, fransman, dopi étan jenn, on va dir a laz 15 an, 16 an, mi partisipé déza o Radio Crochet. Bon, mi rèv mèm pa déza de zoué dan in group. Apré, ben, 17 an, 18 an, mi té dan in group déza de variété. É ou savé a se moman-la ke ou lavé in voi ? Voilà, voilà. Ben, in voi, pa vréman, parske le fèt ke mi té ariv a shanté, ke mi té ariv a avoir le promié pri sur lé diféran Radio Crochet de l'île, ben... Sété parske ou shanté zis oubien ke ou shanté bien ? Pa zis, mé pou moin, moin té koné pa ankor sak sa té vé dir la zistès. Ah ouais ? Ben oui. Ouais, ouais. Mi shanté, lé jan lété kontan, lavé dé zaplodisman. É o-dela de sa, ben, mi di konmsa, ben, si lé jan lé kontan, ben, moin osi, moin lé kontan, é ben, ma kontinié. Ouais, ouais. Donk, moin la kontinié. Apré, mi té dan in group de variété. Sé la ousa nou la komansé a travay in ti pé la zistès. Alors, pour les gens qui nous regardent et qui savent pas, un groupe de variété, c'est quoi ? C'est quand on chante dans un orchestre, par exemple, et on chante un petit peu de tout, quand même, hein. Ah ben, voilà, in pé de tout, mé té shant séga, mé té shant zouk, mé té shant in pé. An fin de kont, nou té fé, sété in orkès bal, an fèt. É dan le tan-la, kan ou té in ti pé dan lorkès bal la, ou té shant koi ? Shant in ti pé morisien osi, kan mèm, parske lontan, dan lorkès bal, té fo ou shant morisien, hein, kan mèm. Oui, ben, mi té in gran fan de Jean-Claude Gaspard. Ah, Dominique Glass ? Mi lé touzour, mi lé touzour in gran fan de Jean-Claude Gaspard parske tout sé shanson la bèrs amoin de mon anfans, koi. Ouais, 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 ouais. Lès amoin trap out la min, Ki fé boi kan pa kapab, Mamzèl, ah, Mamzèl, oui, Séparasion, néna plin de shanson. Ouais, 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 ouais. É Dobi Déklas. Ah, sa, sé, ah, sa, dèk kan la sorti, ma shant sa sur sèn. Ah, ouais, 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 ouais. É dé not, hein. Voilà, voilà. Do, sol, é apré, sa tié tout le tan. Mé i fo la zistès ladan kan mèm, hein. Apré, ben, sé in fason de zoué, lé Morisien, i ador zoué konmsa, donk, quelquefois, on pense que les chansons les plus faciles sont les, enfin, les chansons les plus faciles comme ça à écouter sont les plus faciles à chanter, mais, enfin, c'est quand même assez compliqué, hein. Ben, pli souvan, défoi, sé lé shanson lé pli fasil, sé dé tube. Ouais, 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 ouais. Mé ou lé promié tube ki arivé, lé promié shanson k'ou la fé, sé koi ? Lorsk ou té avèk Volanta, oubien sinon bien avan ke sa, hein ? Franchement, le groupe Cayenne, c'était un grand succès. In gro siksé, parske pandan 20 an, kan mèm, nou lavé in group de mizisien fidèl, ousa nou la kotoiy anou, nou té, on va dir, plis ke kamarad, a vré dir. É pandan 20 an, nou la zoué, néna dé tube ke nou la fé. Mé vréman in group solid, vréman in group ki se dézagrèz pa kom la plipar dé group aktièlman, ou alor le basis ki par, ou sinon le klavié ki par domin, é a vré dir, nou la pa vréman shanzé de mizisien pandan 20 an. Ah ouais, sé rar sa, hein, kan mèm, hein. Le sèl pos ousa nou la shanzé, a in moman doné, sété le batèr. Mé sinon, le basis, le gitaris, le klavié, moin mèm, touzour été le mèm. Nou lé rèsté, nou té kat manm fondatèr, lé kat manm fondatèr lété la pandan 20 an. Ouais, ouais. Nou la fèt nout 20èm anivèrsèr, apré la arété. É sé vré ke nou la fé pa mal de siksé avèk Cayenne. Ouais, ouais. Mé apré, an solo, sé vréman la shanson Timid, Vol dan ta, ke la vréman pous amoin o-delà de tout, koi. Ouais, ouais, ouais. Bon, mèm si avan, moin lavé dé shanson kom Sé la ke sé bon, Gout sa, tout sé shanson-la, lé jan té koné é ke, bin, moin la bien tourné kan mèm la-dsi. Bien sir, bien. Parske mi té kan mèm in dé promié zartis a fèr dé prestasion playback dan divèr festin, koi, dan divèr soiré. É aktièlman, san otan karès aou dan le sans du poil, mi vé dir, zordi ou fé parti de sé zartis ki sort bokou le week-end an prestasion kan mèm, hein. Bin, touzour. Touzour. Touzour, parske i arèt pa é lé jan, bin, kan i èm la mizik k'ou fé, ke lé bien anbiansé, i pans ke sé sak lé jan i roshèrsh déza dan zot festin. Kan zot i fé in animasion shé zot, in anivèrsèr ou kikonk, ke donk zot la bezoin in shantèr ke lé kapab mèt lanbians, bin, inpérativman, mi di pa, na pa sèlman Jean-Roland Michael, hein, na lézot artis osi. Mé sé vré ke sur zot shoi, pli souvan défoi, mi sort souvan, souvan le vandredi, le samedi é mèm le dimansh. Et même le dimanche, hein, voilà, hein. Alors, on va parler tout à l'heure de la vie de famille, mais là, ma anvi de parler de quelque chose avant. Néna in shantèr a Maurice, laba, la sort in morso, i apèl Billet 2000, mé aou la sort in ot morso, i apèl Billet 5 euros. Oula, sé koi se billet 5 euros la ? Esplik amoin in ti kou la. Alors non, c'est une façon, enfin, pas d'interpréter, mais d'expliquer aux gens, tu vois. Souvent, des fois, kan nou fé dé résépsion, c'est-à-dire, avan kont sa mariaz, té mèt tout kado dan loto la marié. Ou rapèl ? Ah ouais, ouais. É souvan, défoi, lavé poin sufizaman la plas pou mèt kado, parske lavé dé gro boit, dé gro boit kado. Néna vèr dedan, hein. Koi, ou kaz ou la, rienk vèr. É dan lé gro boit kado, souvan, défoi, lavé dé jan té amenn dé gro boit kado, mé lavé prèsk rien dedan, an fèt. Ah ouais. Sété kom in koki vid, a vré dir. Ouais. Mé sété in sort, c'est une façon de faire de la malice aussi. É souvan, défoi, dan dé mariaz, bin, nou la konstaté osi ke sé dan lanvlop. Zordi, le fèt ke la shanzé, i donn lanvlop mintnan. Dan lanvlop, souvan, défoi, ou pé rotrouv in fèy papié. Ah oui. Oubien ou pé trouv in fèy zéping, in fèy pié d'boi, ninport koi. Ah ouais. Mé le pli ba ke ou pé trouvé, an tèrm d'arjan, sé 5 euros. 5 euros. Pa de piès ladan. É souvan, le sèl pli pti biyé, sé 5 euros. É souvan, défoi, lé jan va dir, ouais, mé 5 euros, rienk sa mèm, pou kasé kui. Mé sé vréman in shanson pou kas in ti pé la blag, pou kasé kui. Ouais, ouais, ouais. É pi pou ésplik o jan osi ke 5 euros, kan mèm, sé de l'arjan, sé bienvenu. É défoi, lé jan, i na pa lé moiyin. Zot la poin lé moiyin. Mé ou la tourn sa in ti pé an dérizoir, ouais. Bin, nou va ékout sa tout de suite, la poin lé moiyin. Mé i rès azot in dernié biyé 5 euros, zot i mèt dedan, koi. Mé le zour-la, sé vré, sé in istoir vré, sa. Ah ouais. Par kont, ma oubli mon portmoné, vréman. Ah. É le dernié biyé té rès amoin, sé 5 euros. Ou la mèt dedan. Mèt dedan. Istoir vré, alor. Ba oui. Biografi. Alor, nou va ékout sa tout de suite parske la, nou na lé mizisien ki vien la, nou sa fé sa tout de suite. Apré, nou revien, apré, nou reparl in ti pé, dakor ? Y a pas de souci. Hein, lé parti é nou revien dan in ti instan. Li sa gingn la ont èk mon biyé 5 euros. Imazine son figir kan li sa rouv sa. Li sa gingn la ont èk mon biyé 5 euros. Proshin mariaz, mi ariv pi an dernié. Hey, hey. Zordi mi rakont azot in zouk kosa la arivé. Mi té invité dan pon mariaz in ti névé. Présé rant dan loto, ma la oubli mon portmoné. In lanvlop dan bwat a gan, ma la koul 5 euros. Pa vé pèrd romark amoin, tout fason sera pa in flop. Imazine dan tout sa moun la, pa rienk moin donn in lanvlop. Mé koman la ariv an dèrnié, panié té fine ramasé. Mon nevé la di fé rien, li va mèt dan son posh zilé. Mi sa gingn la ont, èk mon biyé 5 éro. Imazine son figir, kan li sa rouv sa. Mi sa gingn la ont, èk mon biyé 5 éro. Proshin mariaz, mi ariv pi an dèrnié. Mi sa gingn la ont, èk mon biyé 5 éro. Imazine son figir, kan li sa rouv sa, wayo. Mi sa gingn la ont, èk mon biyé 5 éro. Proshin mariaz, mi ariv pi an dèrnié. É i pas pa 2 minit san ke mi té voi laksion. Kan li la trap mon lanvlop pou mèt dan son posh véston. An plis, li la di amoin, mi koné aou tonton. Mi sera touzour gaté èk mon tonton préféré. Mi té pri Bondié, fé fason li oubli. Kan domin, kan li va gard sa, li va rod sé la pa ki. De tout fason, sera pou moin mèm, la dési mi té tro kouyon. Kan dopi la kaz, dési lanvlop lavé mon non. Mi sa gingn la ont, èk mon biyé 5 éro. Imazine son figir, kan li sa rouv sa. Mi sa gingn la ont, èk mon biyé 5 éro. Proshin mariaz, mi ariv pi an dèrnié. Mi sa gingn la ont, èk mon biyé 5 éro. Wayo. Imazine son figir, kan li sa rouv sa. Mi sa gingn la ont, èk mon biyé 5 éro. Proshin mariaz, mi ariv pi an dèrnié. Alé, Kanal Austral, hey, hey, hey. Ah bon ? Bien. Mi sa gingn la ont, èk mon biyé. Mi imazine son figir kan li sa rouv sa. Mi sa gingn la ont èk mon biyé. Proshin mariaz mi ariv pi an dèrnié. Té Milien gingn lanvlop 5 éro. Eh ben, on est encore ici même avec Bassin Labou, avec Jean-Roland Miguel qui est avec moi ici pour parler un petit peu de ou. Là, nou la parlé de ce billet de 5 euros, là, de cette biographie, mi diré. Ou la pa peur de dire comme ça que c'est une histoire vraie, k'ou la mèt 5 éro. Ben oui, ben parce qu'après 5 euros, c'est toujours bienvenu, hein. Hein ? D'un coup, comme dan lontan, baba, navé in boit, anbalé tout, lavé in jak mir dedan. Ah ben voilà. Mi sort di aou talèr la. Tout moun i mèt sa, sa di, mi sort di aou, lavé lé jan té amenn gro kado konmsa, mé a l'intérieur, lavé pa rien. Ouais, ouais, ouais. Té pé avoir in galé ou koi ke se soi. É dan le tan lontan, kan lavé mariaz, lavé moush. Lavé moush. Ou la koni moush, ou ? Le moush, ouais. Le moush. Sa té pa invité, sa té vien, té amenn in kado, mé dan le baké la, té vid, lavé pa rien. Hein, té ranpli loto apré. Apré, la, bon, pétèt ariv apré minuit. Ouais, té lash la kord. Té lash la kord, dan se tan-la, alor. Alor, Jean-Roland Miguel, nou revien in ti pé sou out aktualité mizikal zordi, la, hein. Na u pa mal de shanson ke la shanté, ke la bien fé konèt aou, na ankor d'ot aktièlman. Nou, na lé zinkontournab ke kan ou sava an prestasion, ou lé oblizé de shanté, hein, sétadir lé shanson avèk Timid, par égzanp, sa sé oblizé, hein, épi bien d'ot ankor. Èske zordi ou travay ankor, ou kré ankor dé shoz, ou ékri ankor dé shoz, si sé pa ou ki ékri, èske zordi ou lé ankor o devan de la sèn, konm i pouré dir ? Alé, dan léta d'éspri, la touzour été pou moin déza dan in promié tan, mi komans par sa parske ma touzour di sa. Sétadir, la mizik pou moin, touzour le pran dan sèt éta d'éspri la, in éta d'éspri de partaz. É ziska mintnan, mèm kan mi té Cayenne, mi té shant mé prop konpozision, mé mi té shant osi lé konpozision dé zot osi. Bien sûr. Donk, mi di, ben, si ou lé shantèr, si ou lé artis é ke ou ariv pa a fèr sa é ke ou lé kalké toultan sur sak ou lé kapab de fèr, ke ou di sa sé moin, sé ma mark, mi shant mé shanson, sra pa pèrsone d'ot va shanté ou mi shant pa la shanson dé zot, mi préfèr shant la mienne. Mi pans ke ou arivra pa. Ouais, ouais, ouais. Zordi, la majorité dé zartis ke néna La Rényon, bin, i tourn in ti pé sur lé shanson dé zot osi. Bien sûr. Moin, mi koné dé gran zartis, dé gran shantèz ou dé gran shantèr. Bin, souvan défoi, sé pa zot ki ékri zot gran siksé. Mi pé fé in ti koukou à Ignace Almar. Ah, ben, bien sûr. Ignace, qui n'a jamais écrit une chanson de sa vie. Ignace, c'est comme il était là avec nous la semaine dernière, hein. C'est un grand chanteur, bien sûr. Un grand chanteur, il était là avec nous la semaine dernière. Un grand chanteur qui a toujours chanté sur les chansons des autres, de Jean-Paul Volnay, de Johnny Laporte. Ben voilà, c'est des exemples. Toutes ces chansons, c'est des gens qui ont écrit des chansons pour moi. C'est des exemples, c'est des exemples. Voilà. É néna plin konmsa. Ouais, é moin, konm mi di, néna bonpé, défoi, i kash azot dèrièr le siksé dé zot osi. Bien sûr. Donk, i fo savoir dir lé shoz, an fin de kont. Moin, par égzanp, le siksé Timid, moin, sé lintèrprèt, é Cédric, sé lotèr-konpozitèr. Cédric Grondin. Cédric Grondin. Ouais. Travay ta gagné, mi lé intèrprèt. É Cédric, otèr-konpozitèr. Kan lé bon, lé bon, mi lé otèr-konpozitèr é intèrprèt. Ouais, ouais. Tu vois ? Ouais, ouais. Ou voi in ti pé la diférans. É mi surf in ti pé dan se sans-la. Ouais, ouais. La u plin de siksé. Pou moin, souvan défoi, mi pans, mi di, bon, sé vré ke moin, mon avnir lé plis dèrièr ke devan moin zordi. Ah, ou kroi ? Kan ou néna ankor dé tube ki vont venir, forséman. Voilà, voilà. Kan talèr nou voi Clément shanté, ou nou pé voir Anaël shanté, ou in ot pèrsone shanté, bin, zordi, moin la mèt amoin osi a édé sé jenn-la, bien sûr, a produir sé jenn-la, donn azot in kou d'min, in kou d'pous, pou ke zot i égzis osi. Parske mi pans pa solman moin, é mi pans osi, bin, lézot a lavnir. Bien sûr. É mi pans osi, mi di, té, bin, demin, kan ma arété, bin, kosa mi sa fé ? Bin, alon komans in ti pé travay sur dé prodiksion. Zordi, moin lé antrin éséy de mèt an plas, on va dir, in ti kof-for, in tiroir, on va dir sa konmsa, ousa, bin, mi fé dé son, épi, bin, mi mèt la, mi stok, épi, bin, o fur é a mezir, sa va sortir, sa va sortir. Épi nou mèm, nou va voir. É sé pa ou ki shant, sera forséman inn de vot group, parske ou fé parti dan in group, hein, in gran group. I pé èt moin, i pé èt Clément, oubien i pé èt Anaël, ou i pé èt in ot pèrsone. Bien sûr. Donk, le but, sé vréman de partager. De partager, koi. Ouais, ouais. É mi kontinié a viv dan sèt éta d'espri-la. Parske zordi, i fo dir lé shoz konm i lé. Kan ou lé artis konmsa, fo pa dir ke nou lé artis, zordi, bin, tout sak ou va fèr, ou va devnir rish dan la mizik. Non. Ouais, ouais, ouais. Nou fé la mizik vréman par plézir isi La Rényon. Moin mèm, kan ou rogard, moin lé artis, mé mi néna mon travay an mèm tan. Bien sûr, mé alor, nou va parl 2 minit la, avan ke nou fini sèt émision. Nou lavé di talèr ke nou va parl de sa, parske sé kan mèm asé konpliké kan nou lé artis, ou sort vandredi, samdi, dimansh. La vi de famiy ladan, sé koman ? Bin, la vi de famiy, trè konpliké. Souvan défoi, sé vré ke kan ou lé invité é ke ou pé pa partir avèk out madam oubien avèk out bann marmay é asiz a la mèm tab pou manzé, ou pé pas in moman ansanm, lé pa évidan. Bon, apré, néna dé moman ousa nou pé rotrouv anou. Mé pou moin, i rès in pé, si ou vé bien, konm in gou amèr défoi, koi, parske, bin, i fo éséy suiv. Ouais, ouais. Bon, apré, néna dé o é dé ba, mé nou éséy de rézisté, konm siklone. Kan siklone i souf, i souf, ou tenir, ou lé déor, par égzanp, ou va tenir le poto, ou va tenir le pié d'boi, mé pou pa ki i antrèn aou, i pran aou sa avèk. Bien sûr. Ouais, ou tien for, ou tien séré. Mé la vi lé konmsa, kosa sa fé. La vi lé konmsa, bien sûr. Mé la vi d'artis, sé vré, sé konpliké. Lé konpliké. An tou ka, Jean-Roland, mèrsi bokou d'avoir été avèk nou zordi. Mèrsi, mèrsi Kanal Austral. Koman i di, Magistral ? Ah, sa sé Milien ki di sa, hein. Sa sé son, bin, ou pé osi, hein, donk, Magistral, vréman, bien sûr. Nou la pas le bon moman se soir isi ansanm avèk la kuizine. Oui, é sé pa fini parske nou sa manzé osi dan in instan. Mé néna in paella la. Mé remèrsi mon kolèg osi, Krishna, ki lé la. Ouais, ouais. É ke, bin, sé li, an fin de kont, ke la di amoin, sa la, bin, alon fé in ti kari, alon, néna in bon kari fé kui. É kan mi ariv la, pa solman in bon kari, mé masalé kabri. In takon kari, kari poison, paella, kari poison k'ou la amené, lé poison k'ou la ramené, hein. Parske dan l'Est, ousa ou lé laba, dan Sainte-Rose, laba, néna poison laba, hein. Sé le kartié kan mèm, hein. Poison Sainte-Rose. Ouais, le méyèr. Ah oui, apré, pou pa fé la pub, bin, i fo mont laba koté Étoile de l'Est laba. Ah ouais. Néna in ti poisonri. Fransman, si zot la bezoin, mont azot. Ah, néna de koi pou sèrv azot. Alé, bon, alor. Néna de koi. Alé, bon. Mèrsi bokou. Nou va fini tout de suit avèk in dèrnièr shanson la. I apèl koman sa, sa ? Kalkilé. Kalkilé. Ah oui, parske na tro kalkilé kan mèm la. Lé bon, alor, nou va ékout sa tout de suit. Épi apré, bin, ékout, nou artrouv in proshèn foi, hein. Ou koné shomin mintnan, sa i lé. Mèrsi, Jean-Claude. Hein ? Mèrsi. Ou vien kan ou vé. Hein, mèrsi. Ou lé isi shé ou. Lé bon. Mèrsi bokou, Jean-Roland Miguel avèk nou zordi. Mèrsi à Richard qui était à la technique aujourd'hui. Nous, on se retrouve la semaine prochaine dans d'autres nouvelles émissions Parole d'artiste sur Kanal Austral, comme d'habitude. Ti pé kalkilé, ti poura zamé konèt konbien zordi koté ou na demoun lé onèt. Ou té avansé, ou té na in fièrté. Lènmi mon kamarad pé pa èt mon ami. Ah non ! Nana demoun, nana dé figir, ou gard adroit solman li lé pir, li voi li pli o. Pou ariv anlèr li mont si ton kou, si li sap atèr la li di sé ou, li la poin défo. Kan na pou gagné li koné pa ou, li pou fé kashèt na trouv demin, li va kal dan son trou. Ti kamarad, sa la pa fami, sèt la omoin lé posib shoizi, mé lé rar pou tout la vi. Na inn la di amoin bien for, promès sé dèt, zordi mi atann ankor. Dopi moin la trouv son tèt, li té koup dé koté, dési moin li pé kontan ankor. Ti pé kalkilé, ti poura zamé konèt konbien zordi koté ou na demoun lé onèt. Ou té avansé, ou té na in fièrté. Lènmi mon kamarad pé pa èt mon ami. Ti pé kalkilé, ti poura zamé konèt konbien zordi koté ou na demoun lé onèt. Ou té avansé, ou té na in fièrté. Lènmi mon kamarad pé pa èt mon ami. Oh boy ! Kanal Austral, Kanal Austral. Alé, tapé, donn paké. Nana demoun, nana dé figir, li mou gard adroit solman li lé pir, li voi li pli o. Pou ariv anlèr li mont si ton kou, si li sap atèr la li di sé ou, li la poin défo. Kan na pou gagné li koné pa ou, li pou fé kashèt na trouv demin, li va kal dan son trou. Li di kamarad, sa la pa fami, sèt la omoin lé posib shoizi, mé lé rar pou tout la vi. La inn la di amoin bien for, promès sé dèt, zordi mi atann ankor. Dopi moin la trouv son tèt, li té koup dé koté, dési moin li pé kontan ankor. Ti pé kalkilé, ti poura zamé konèt konbien zordi koté ou na demoun lé onèt. Ou té avansé, ou té na in fièrté. Lènmi mon kamarad pé pa èt mon ami. Ti pé kalkilé, ti poura zamé konèt konbien zordi koté ou na demoun lé onèt. Ou té avansé, ou té na in fièrté. Lènmi mon kamarad pé pa èt mon ami. Ti pé kalkilé, ti poura zamé konèt konbien zordi koté ou na demoun lé onèt. Ou té avansé, ou té na in fièrté. Lènmi mon kamarad pé pa èt mon ami. Lènmi mon kamarad pé pa èt mon ami. Lènmi mon kamarad pé pa èt mon ami, ouais. Lènmi mon kamarad pé pa èt mon ami. Mèrsi.